How do they like the sweet potato snacks? Yeah, they like it so much. Say so much. Yes. Good. Especially Ah, very nice. very nice. The persimmon, they like it so much. Persimmon too. Persimmon, yeah. Ah, Especially the persimmon. persimmon. Ah, you have a persimmon here too, Yeah, right? yeah, yeah. It's very famous. The professor في جامعة هو المخترع. هو مختار ممكن اجيب لك طعم قوي قوي. فموقعكم فين اصلا؟ موقع المصنع فين؟ احنا شركتنا في احمد تيسير كليه البنات مقر الوكيل الحصري ليه. اوكي بقى فين بقى في القاهرة؟ كليه البنات مدينه نصر. احمد تيسير دي هي من شنشار. مش عارفة Hey. هم مختارين دي بطاطا هتعجبك.